kurat, kus ma passin? Selle saab uuesti välja printida. Mis kell meil sõit kattada? Ei, me jõuame süsselt ööseks. Ah, 7? 0-0 midagi. Ah, okei, okay, siis see on ka. 0-10. Saab rimmad, et järgne päev ei ole. Jah. Ei ole tööpäev. Sillamäel vist praegu moment. No, anna. Aitäh. Aitäh. Jaa, juba sõidame. Varsti oleme piiri peal juba. Narvas ole. Jaa, tšau. Здесь родилась, мам. Ну, такая я же маленькая здесь была. И жила здесь. Чего? Не помню я ничего. Как, что так ты помнишь, что не надо? Ну, что, как, что не надо? Да много ты что помнишь, что не надо. А это так вот ничего не помнишь. Ну, так и что же я детям маленьких порвал? Меня взяли убили в детский дом. Когда тебя увели? Тебе 10 лет было, когда тебя увели. 10 лет – это уже большой. Самое главное – это что ремонтировали. А потом можно еще убить яйцо. Это все, это все, это все.
Palju me loeng ruumis esineme? Siin ei ole veel midagi filmida. Tegelikult sükse olemisega rebane ei vaja tarkust palju. Mul ikka meil on oravad, kes on nõmmel on, nad on nii lahedad. No, mõnikord, sa saad aru, et sa neid hakkad jälgima, kui näen, et seda muud hästi kurjaks üritavad siin puu tagant ehmata niimoodi. Nemad ehmatavad. Jaa, nad üritavad seda teha ennast hästi kurjaks ja siin nagu, noh, niimoodi, me teevad teha nii imelikku ajat, et näevad hästi agressiivse trailer, väljakestad siis. No juhu, nad on, juhu neil on antud peekoni maitsega krõpse, siis Need on hullud kisked küll, Nad ole kerjused, aga midagi nad on nagu kisked rohkem. On kisked, aga nad korrastavad linnu mune näiteks. Kõike. Nad on hullud sellised tatid, aga putukai. No mäletad, kui me pahas nägime kerjus luiki. Kerjus ema tuli oma kõneb isikeste lastega. See oli ilus pilt. Ja meil ei ole mingit probleemi. Eks? Meil oli korras. Jaa, me ei taha ei räägi. Vaad seda hakkad korras, meil oli korras mulas mõnegi. Jaa, aga teisest kõigest, et sul teil on võimalus oma maja, siis nagu oma rida elam boksis nende kõrvalt, nagu siis äkki teisaldada, aga ei ole. Kuulub meile, et ma olen oma raha eest ostnud omale ühe tükki maja. Nii, ma arvasin. Pool Urmase jutust kuulsin ära. Tõsine kuse aisa. Linnas. Me oleme pargis. Mille jaoks on pargil? Loomaaed. Loomaaed. Jah, tuleda. See on pigem see... Kui võtke seda, see võtab igasuguse aisu ära. Kui saamus on jäetud? Ja sees. Võtle ümber. Võtle. Ja. Nüüd tõmbab käiga. Ma pole kui kõdel. Не боишься?
Tak czy się nie boisz? Czego? Ludzi. No to ty się to tak czujesz. Po prostu przyszedłem. Ja też po prostu przyszłam. Kurwa, przestań się rozbierać. Zobacz. Załóż, po prostu czujesz. Na przestań się rozbierać. See ei pea meil olema ju lähemal, see uks mahub lahti. Seda ma eetan. Paga šuka sraadu mis kazal. Näe. Atključi mi ja. Žal, že je pokazal. Сейчас мы сделаем.
Ai, siis tahaks ka nii teha. Aga miks teid krigisevad? Õlitage või? Veel pisikuse kotti on pisem vata. Спасибо. Спасибо вам. Приезжайте еще.